l'emprema e la secunda classa sind schon lunsch cul project per tscheiver 2020, aber nus dalla tschunava classa, nus essen è schon lunsch. Lein admirar tge che nus fagein. Il tema da nies de, del tscheiver è il tren. Nus co scrivin se 10 minuts retard, co scrivin se 20 minuts retard. Els volessen cun quei far attents ch'il tren ei gia memma suvens in retard. E quei nu stuvess ju esser. Il tema per il tscheiver dess avair üna munteda e la liet dess chapir il messagi. Dimena emi da zamberger quei uschè cha tuots inclegian cha quei es ün tren cun retard. Nus mettin se Coca-Cola da pes a pupi per veder schi fuss mo cartun. Lu rumpessi schi pluvess. E che là esa dad eviter. Zieva che la colla es sütta, esa dad ir culur. Co figian las feniastras e lu vainsa co ün culau si culla da pictur e lu co dainsa cun tgietschen tut quai co e la feniastra cun blau e sienter duessi vesair uscheia co sco quel tren co. La tschinch e seseva classa lavura insembel vi da quist proget. Daspö püssas eivnas lavuran il landervi durant il temp da scoula. Nus essan oz schon in pèr uras vidlunder. Nus stuein metter se Bleras certs colur ed er firnis chi tegn uschi pluvess. Er la terza carta primara da Sedrun es già bainbod a fin cun lur proget. Nus vain fagià in puntels ed lufs ed l'idea da quai es che nus fagiain culs puntels tema dals lufs. Ed ils lufs sun in producziun. Duos plems pü insü. Lur costüms do quell'ura da vezair per la prüma vota durant la giövgia grassa a Sedrun.